Mi ta pidi bosnan, rumannan, laga nos, ora nos kabi kana kinan, nos ta bai un banda di kaminda pa despues nos lora. Di ocho stashi. Hesus ta konsolá e muhénan ku ta yora na kaminda. Nos ta adorá bo, Cristo, i nos ta bendishoná bo. Un kantidat grandi di hende tabata sigui su tras. Tambe hende muhénan tabata bati nan pechu i tabata yor'é. Hesus a drai su kara pa nan i a bisa, Yu muhénan di Herúsalèm, no yora pa mi, ma yora riba boso mes i boso yunan. Reflekshon, No laga nos preokupá nos mes ku faltanan di otro, pero preokupá nos ku nos mes faltanan i esnan di nos famia. I laga nos pidi Tata den shelu pordon pa tur nos pikánan. Laga nos pensa riba víktimanan di violensia, maltrato, abuso i kriminalidat. Mester pensa riba esnan ku ta huérfano i esnan biuda, esnan divorsiá, esnan separá, pa hendenan enfermo na kas i hospital, ansianonan lubidá, ignorá òf bandoná. Na e stashi aki Señor bo ta invitá nos pa nos ta den solidaridat ku otro. Pa nos sabi i tin empatia ku otro, yuda nos pa no rechasá otro. Yuda nos, Señor, pa nos sabi di duna otro un man dor di konsolá nan. No ta fásil, Señor, pasobra nos tur ta pasa den situashonnan difísil i nos tur ora nos ta pasa e momentu difísil, Nos ke ku un konsuelo. Nos ke un palabra di konsuelo, un pensamentu di konsuelo, un presensia di konsuelo pa yuda nos enfrentá nos situashonnan difísil. Hopi bia tin hende ta kana rònt pa otro por komprondé nan situashon, pa otro por ta den solidaridat ku nan situashon, pa otro por komprondé e sirkunstansia ku nan ta den. Pero hopi bia nan no ta haña akogida. Nan no ta haña hende, kristiannan, kreyentenan, ku di un forma òf otro por duna nan e konsuelo, por duna nan simplemente un pensamentu òf simplemente ta den presensia di nan pa fortifiká nan, Señor. Señor, nos ke pidi Bo pordoná nan nos e bianan ku nos a mira otro ta sufri i nos no a sa kon man yuda nan, ku nos no tabata tin konsuelo di nan, ku asta nos a bisa drechi pa nan, ta bon pa nan. Señor, pordoná nos p'e bianan ei. Pero tambe nos ta pidi Bo, Señor, duna nos e forsa pa nos kambia loke nos mester kambia i pa nos semper bai por ta un bendishon pa otro. Komo hendenan bendishoná. Orashon, Mi bon Hesus, asta den oranan di tristesa i di doló, Bo ta kòrda riba otronan mas ku riba Bo mes. Siña nos pa no eksigí hopi atenshon pa nos mes. Ora kualke pena ta pone nos kurason sufri, manda nos Bo forsa i Bo grasia pa nos wanta tur kos. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos, bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Señor, tene miserikòrdia. Bo konosé, Señor, mi pikánan, Bo sa kon bobo mi tabata. Si lo mi lamantá, lo mi bolbe bai serka mi Tata. Mama di amor divino, Bo sa hasi pa mi pone pia. Ki pisá ta bo doló.